Bueno, mi gente, como estamos haciendo aquí un nuevo video para el canal. Disculpen por no haber subido videito, pero mil disculpas. No voy a poder subir el video de Navidad porque no tuve tiempo y no pude hacerlo tampoco. Y ya pues. Pero bueno, aquí les traigo un video muy épico, ¿ok? Muy épico, bien, va a ser como, o sea, muy diferente. El video de ahora se trata de que vamos a escuchar como audios en 3D. ¿Qué es audio 3D? No van a saber, van a decir. Gente que entiende, muy bien, pero la gente que no es lo que entiende. Bueno, la gente que no sabe qué es eso son audios que se escuchan como que pasan de aquí, acá, y así, ¿no? O sea, son audios así. Bueno, básicamente es eso, ¿no? Escucha audios que son así. Y esos son los tipos de voz que les voy a indicar en este momento y vamos a escuchar. Y bueno, vamos a reaccionar a un video de cortándome el pelo, alguien que me está cortando. A pesar que ya me lo corté, a pesar que no me lo quería cortar, pero me tocó cortármelo. Así que una feliz Navidad para todos, un feliz fin de año, un audio de fin de año si les voy a subir ese. Y voy a comprar pirotecnia y voy a reventarlo para que ustedes puedan ver. Voy a comprar todo lo que siempre compro, ¿no? Así que vamos a iniciar con el video, vamos allá. Bueno, mi gente, vamos a iniciar con el videito. Ya. Denme de poner sus audífonos igual que yo para que ustedes puedan sentir la experiencia muy épica, ¿ok? La tecnología empleada en este audio requiere de usar audífonos. Pon tus audífonos y cierra los ojos y siente. Yo no voy a cerrarlos porque... Prácticamente ya está, solamente voy a cepillar un poco tu cabello. Traes un corte buenísimo. Nada más. Muchas gracias. Joder, puta usted. Importante ahí que se fije tu cabello. Acá. Cierra tus ojos. Ponemos un poco de polvo. Pasa. 2 minutos para salir. Ay, qué presión. A ver, te sobra aquí un flequito. Vamos a cortarlo. Eso es. Vamos, rápido, 2 minutos. Sí, ya casi estamos. Eres increíble. Bien, y ya nada más Súper hidratante. épico. Muy bonito. Esto es un éxito, se vendieron todos los boletos. Wow. Acá venía un alfiler. No sabía si Ristretto o Diplomat. Te traje Ristretto, aquí te lo pongo. Relájate. Nos ver muy bien. Nada más recuerda todo lo que hemos tenido que pasar para llegar a este momento. Hay que disfrutarlo. ¿Qué le falta? Pues nada más un detallito del vestuario. Te pones de pie, mi amor. Gracias. Pasa como que me puse de pie, ¿no? Ah, mira, sí. Uy, qué mucho te quedó el pelo, ¿eh? Gracias. Inhala y exhala. A ver, cuidado, no te quiero lastimar. Ay. ¿Qué pasó? ¿No quiere? ¿No quiere qué? ¿Un cierre? Ay, está todo. Para atrás, hazle así, poquito. Mira, quítale, súbelo y bájalo para atrás. Así mismo. Ay, no quiere. Con calma. Ahí está. Sí. ¿Listos? Estamos listos para salir. ¿Listos? Seguridad, vamos saliendo con el artista en posición diamante. Me siento Michael Jackson porque es un famoso. ¿Listo? Vamos saliendo. Yo voy primero, vamos por el pasillo. Solamente no te despegues de mí, ¿ok? Vamos. Y se puede. Sin miedo. Ya. Tranquilo. Ok. Además, la gente de los negocios. Oye, por favor, Este es tu momento. Siente cada instante.
Siente y saborea cada instante. Creo que era famoso. Una experiencia tan placentera Que persiste en tus sentidos. Muchas gracias. Los amo. Muchas gracias a todos. Bueno, el video estuvo muy lindo, muy épico, ¿no? Como se puede decir. Sentí que como que es como una otra dimensión, como que escuchas como que pasan y wow, y tu sentido humano, o sea, tu sentido del cerebro, no sé, tus sentidos comienzan a como que alterarse y o sea, así me sentí yo. Y creo que era famoso porque me dijeron de brillo, si soy futbolista, ¿cómo me van a poner brillo? O sea, no hay lógica. Pero bueno, espero que les haya gustado el video, que les haya encantado. Como siempre, se vienen videos muy chulos. Ahora en adelante, vamos por más. Vamos por esos 400 suscriptores, que sí se puede. Y pues nada más, eso es lo que les quiero decir. Suscríbanse al canal, denle click acá abajo a la campanita. No se olviden suscribirse, como ya se los dije, déjenle un like, péganle buenos likes, comenten qué parte les encantó del video y qué sintieron, y pónganme en qué videos quieren que reaccione más en 3D, de terror, de ficción, de guerra, de médico, no sé, porque hay bastantes. Estos son como los videos de ASMR, como ustedes pueden ver, son videos de ASMR. Bueno, este es un detrás de cámaras. Eso es lo que tengo que esperar para que mi hermana vaya chilla, porque no puedo grabar en mi cuarto, sino que estoy en mi sala, ¿no? Bueno, y como les decía, son videos de ASMR parecidos a los de ASMR, ¿ok? Y están muy chulos. Díganme acá abajo, discúlpenme porque tengo la camiseta rota. Ya se los dije, felices navidades. Dios me los bendiga, a todos ustedes los amo, te quiero mucho. A ti, persona que me estás viendo, así sea cualquier persona, te amo con todo mi corazón. A cualquier persona que me esté viendo, te llevamos en el corazón aquí, tú y los suscriptores y yo. Bye. Un abrazo muy queridísimo para ti, un feliz año, una feliz Navidad con tu familia, que le hayas disfrutado, que te hayan dado muchos regalos hermosos, preciosos, como te lo mereces. Un abrazo, te quiero mucho. Bye, nos vemos en la próxima. Bye. Chao.